Ah. Bener gitu. Lu mantra bos ada. Ah. Wah, pokoknya mikir dulu, Betara, panglebur sananing mala, letas sebal kanal, marikana pamidangan, Betara, pamidangan. Terus sana mangkin Ratu ngincang sarana panglukatan mangaran panglukatan panca. Ayo, sampai dulu. Nih, bo jani pana mala galah kola. Inggih, inggih. Yén ada mirip nyama-nyamon kola. Ada mirip semeton-semeton kola. Inggih, betul, betul. Kenapa? Jani suba pana mala galah. Wih, pidan telung tiban ané suba majalan. Ané ampun incang. Ada manusa ané lakar mintonin kola. Oh, wénten punika. Wénten jatma matan. Jani maketokan kesaktian nyainé. Kesaktian nyainé. Nih, Orah Cupak Wipaka. Pepatih pangabih paduka Betara Ratu Niang Sakti Ratu Niang Ningsih. Yén saja kéto prawira. Nah. Yén dot lakar nyentok pinaka pepatih paduka Betara. Lah, jani pada. Né ada lantas ajengan. Yén mirip sakti, bo papané, ngenéh suba kesaktiané. Pepek Siwa Dwara mlajin sastra, mlajin lontar. Yén saja lakar mintonin né Ngurah Cupak jani. Gaésan benguné nasinah. Gaésan uledeng sané nasinah. Yén sing idang mirip lakar mintonin dini, do ditu nengil delod di Pura Panti. Wih. Ada panjak kola ajak telu mapamit. Luh dua, luh dua. Ajak panak luh besik, muani besik. Mara mapamit neked delod di tatkalaning ilén-ilén cupak mamargi. Apa dadi? Napi dados? Suba tenga nadi ditu delod. Wih, Ratu. Kéto nyén taksu dini pang sing tampah. Pang sing nuturang minakadi apa né madan kawidi-widian, nuturang ané madan spiritual. Patut, patut. Kadi mangkin sapunika, Ratu. Jaman cara jani jaman spiritual. Nggih. Betul. Bedik-bedik ngangken kerauhan. Betul. Bedik-bedik ngangken sihing widi. Betul. Sepang aéng mirip suba taén ngorta ajak Betara. Nah, patut menaging tu. Suba nawang mirip pepalih anaké kerauhan. Ada telu pepalih anak kerauhan. Napi nika sané kaping pertama? Iki. Kekerauhan minakadi kerauhan sajeroning déwa. Déwa. Ada kekerauhan marisanang prasana. Patut. Ketiga. Ada punika kerauhan minakadi sajeroning buta lan kala. Betul, apa ciri? Ketiga ciriné punika. Kerauhan déwa. Napi ceciren kerauhan déwa? Anuting minakadi tingkahing para déwa, tingkahing Betara. Ah, besik. Betul. Ada pinaka yéh paningalan, terus ngecél, ngetél sing pegat-pegat. Cihna ada api bara-bara, sukyang sing pun, jemak api sing pun. Nggih. Ada pinaka bos nglénténg sing pegat-pegat. To ciri pinaka panugrahan, pinaka teduning Ida Hyang Betara. Wah, sing awang-awang. Nggih. Ada pinaka unying ngredeg orang kerauhan. Nah, to madan seni pertunjukan. Patut. Ciri apa? Wow. Wénten. Ada kerauhan prasana. Prarencang. Napi nika prasana? Minuting minakadi tingkah prasana prarencang. Napi nika dagingnyané? Sang Widodara, Widodari tedun nglinggih. Ada ditu di sajeroning panjak, ada né madan kalinggihan. Ngigel, nyinang minakadi sesolahan. Sesolahan. Aduh, asané kenceling, sané kelinggih. Nganuting sajeroning pepatih. To pinaka ada né madan pepalihan katedunang minakadi prasanak lan prarijan. Oke. Ada orang kaping telu. Napi sampai kaping tiga? Rauhan buta lan kala. Nah. Né patut iraga sing ja patut keliding, né patut iraga pilah. Né kén kerauhan buta, kén kerauhan prasanak prarencang, kén kerauhan né madan, kerauhan Ida minakadi Ida Betara. Ida. Saroning prarencang apa? Punika napa napi nika? Nagih keris, nebak sajeroning awak ya. Anggon apa cihna? Minakadi prarencang, rencang Ida Betara. Oh. Ada pinaka api, jemak api dahar sing kelo sing kéngkén, to pinaka cihna kerauhan minakadi prarencang prabuta. Ada lantas kerauhan nagih tuak, nagih arak. Nggih. To kerauhan né madan kerauhan buta. Buta kala punika. Buta kala. Nggih. Pecangkalan. Pang sing bedik-bedik orang kerauhan déwa, bedik-bedik orang kerauhan kéné gitu. Mara ibi ajak melali ke kafe, bin puan ada yadnya lantas bekaman-kaman putih, mesengguhang raga jero. Jero apa deh? Nggih, Sir. Jero modus. Né panglawané cepok. Oh, wis kéto, Bang. Pang sing cemer gumin kerta, cemer gumin jagat payangné. Patut. Sangkaning ada pinaka oknum-oknum spiritual. Ah, inggih, ah, inggih, daging Ratu. Cara jani pang sing jamané jaman kerauhan, bedik-bedik orang kerauhan, ora kéné, ora kéto. Sing dadi raga jejeh yén ada nak kerauhan. Oke, ya. Cara pepalihan ada model. Patut iraga poing takoning sapa sira rauh. Apa lah? Nyéné. Punika, pang beneh bani raga nyanggra. Kiané. Nah, udang tu bakat panjang. Ya, ya. Pang sing dadi rasa nasi keng daging segala, pinaka penonton, ada buin mendekati semeton, semeton titiang sané nonton sareng sinami. Oh, ini kan deh. Dan di tanah suka. Kadén bekerauh nyambung. Dah dereng, udah kerauhan ya. Malah dengar kerauhan. Né sing kerauhan né. Napi nika? Kedatangan tadi. Kita kerauhan uli Bangli mai ke Aduh. Kerauhan kita. Terus, ané kén sané oneng, sané tenang. Bro. Bijang. Ada nak lali. Bijang. Ada nak lali. Ah, yakin. Bang. Mengkauin aja sing. Ke beneh asal kauin. Oke, kan. Nggih, tuane bener. Terus. Bang lali dah. Terus. Bang lali. Punapi nika, punapi? Kalau jamané mula kéto. Nggih. Jamané cara jaman jani mula kéto. Ada madan pantes bisa kalawaning dadi. Bisa ring dadi ni, ke dadi ni. Bisa sakti uli kawisésan kalau kondén pantes, kondén dadi. Oke. Ada ané belog dadi kalawa pantes kalawa kondén bisa. Lén tuh paling. Kios punika. Lén tuh paling. Paling. Kalau né bicara jani pang bisa iraga matletek, pang bisa iraga matolak ukur ke belakang. Ada lantas cara jani, sesolahan cara jani, Inggih. Ida Betara ngajak cara jani, patut iraga subakti, pidan kéngkén, ada pinaka Ida Betara sané malinggih ring jagat panginyan. Sing aturang minakadi ilén-ilén copak duké nguni kadén puung budal. Anu, kenapa? Buin lantas ngalih pinaka pragina pang payu ja nyolahang ilén-ilén cupak, pang durus ja Ida budal. Oke, dan. Tumara besik Ida Betara sané malinggih jagat panginyan. Inggih. Itu masih lantas Ida Betara Ratu Alit. Ring Betara Ratu Alit. Sané malinggih-malinggih ring kayangan ditu ring jagat bagus. Inggih. Patuh masih ring pidan kalaning pidan. Sing lah sing aturang minakadi ilén-ilén. Ilén-ilén. Ring natar Ida Betara, ring ipun Ida Betara. Inggih. Tan kayun budal. Oh. Sangkaning sing subakti kondén ring linggih ibu kelawaning Wénten pamargi sapunika. Tut masih sedondén budal ngaturang minakadi ilén-ilén madan ilén-ilén. Tuh pinaka dasar kala bani lantas kala, bani lantas kala nantang minakadi manusa, oknum-oknum sané Sané sing luung, sané lakar nyelék-nyelék ané madan. Oh, kénten. Inggih, yén sampun cihna bukti, yén sampun nika. Durus mangkin. Niskala, sekalané nénten ada kelempasang. Pamargi ring niskala sampun pituduhan sapunika. Kerjaan kok. Né pah pang makelo ngidang ayah. Oh, inggih. Pang seger ya. Ini apa ini? Sosis. Sosis. Apa sosis? Hah? Sing sosis. Anu orét, eh. Orét? Sing orét. Semuk. Semuk. John, John. Oh, layar sama John. Yang narak di dongkang. Bakalan ke Bangli. Eh, adi ke kamar bikul bajuné dikantongin lebang semua. Eh, ini apa sih mana, John? Ini burutan, ah. Gampang, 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 gampang. Bagian masalah, bagian itu. Bagian masalah. Bang Yang, Bang Yang, Bang Yang. Bang Yang, Bang Yang, dia ngiring terus, terus, terus. Terus. Terus, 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 terus. Bagian lampu jangan dipermainkan lampunya. Tolong. Lampu, lampu. Biar jelas. Jangan dipermainkan lampunya. gas. Beres gas, betah. Betah, ya? Ini yang. Nah, tuh. Liwar aja, liwar. Oh, ini bagus. Iya, oh. Iya, liwar. Waduh, di jeroan dulu. Ape, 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 ape. Danginan nih, belum di film Mori, danginan. Kompak ulun Paduka Betara. Ulun Paduka Betara, Hyang, Hyang Paduka Betara, Ratu Hyang. Ratu Hyang Linggih. Mari kau ninggal senana Paduka Betara, mari kanang kayangan alas. Atur tebasan Paduka Betara, kanal hina nemaki. Atur juga, ilen-ilen Paduka Betara. Pinaka pejangkep ikang wali mari kanang kayangan alas. Ih, Patih Paduka Betara mangaran Ngurah Prabu Jangkem Lidah. Pinaka pangawa, pinaka pepatih-patih mari kanang ngajakin kayangan alas. Patut, patut madaging Ratu. Ugra sanana mangké. Ngurah Jupal sampun juga. Anyumiu, saroning prapatih, pepatih, prasanak, prasanak. Ah, sami prapatih sampun kasomya riki, sananing pamargin ilen-ilen, wis sapunika Ratu. Ulun Paduka Betara Hyang, Hyang Wisnu. Inggih, inggih, Ratu. Ireng prasanak, léncang, léncang, buta, buta, cicing, Paduka Betara. Enak, sampun kita dateng. Sampun juga kita mamangan saji niki. Sami sampun rauh para réncang. Mamangan sarengin segan ireng. Katur prasanak, léncang, léncang, Paduka Betara. Samian sampun katur. Sampun juga pamulia. Inggih, sampun. Pamulia kita mari kanang kedatuan teh. Inggih, sami. Tinggal sedah rahayu mari kanang manusia niki. Sami panjak Paduka Sakti mangda rahayu sareng sami. Panjak Paduka Betara, patedun, pangiring, pinakadi prasanak, prasanak, putran, putran desa. Patut aku. Sang kalau ireng punganika. Iya. Enak ini nada saja nih. Terus kita nada saja nih, enak kita pamulih. Pamulih kita mari kanang kedatuan. Aja kita nyangkala-nyangkala di dalam manusia nih. Mugi-mugi saja nana mangké. Puput nyanyian manusia nira, puput nyanyian Paduka Betara. Mugi-mugi sida gemah ripah loh jinawi, dan kirang sanang muang pangan sajebag jagat Paduka Betara mari kanang jagat. Api. Om Pakulun Paduka Betara Hyang Hyang Iswara Dewa. Pedak prasanak léncang-léncang Paduka Betara. Enak begitu dadah saja itu. Saraning segan, petak katur prasanak léncang-léncang. Oh, sekitar ada saja nira enak begitu pamulih. Pamulih kita mari kanang kedatuan tu. Ah, tinggal sederhana sering manusia nira mari kanang jagat. Mugi-mugi sida. Puput ritatkalaning yanyan Ida Betara, sineb Paduka Betara, tur budal suang-suang marikanang payogan. Sida ngamolihang kasukertan, kadirgayusan marikanang suang-suang pinaka putran-putran Ida Betara Lingsir. Cuci tangan, hand sanitizer kan, Bu? Bener, apa kéngkén masang ini, Bu? Saya ikut cuci tangan, silakan. Maksudnya, Bu, mau cuci tangan tuh, bubur tangan ada. Oh, ada. Ini camilan, ada. Makan penutup dessert, ada. Nice. Cuci mulut lah. Cuci mulut. Artiné né, yén di jaban pancake, ada. Pancake rasa sabuk pun itu. Nggih. Oh. Maputus cangkem. Maputus cangkem, aduh. Ais, liquid rasa napi itu? Ais. Yo cangkem knalpot sama tuh. Betul lah, terus gitu. Ada ee ayam. Oh, masuah. Bersih sana tuh. Aduh, ganteng nih. Bersih sama pakai. Apan sampun puput iku. Terus. Pamidaraan mangkin. Mamuit, mamuit, malinga, malinga, marikanang pamaruman. Tabuh.